Ini Bang, pertama kita harus apresiasi, Bang. Karena Reog sudah berkolaborasi dengan Betawi, Bang. Disambut dengan acara Betawi Palang Pintu. Tepuk tangan dong buat Reog. Oh. Oh. Waduh. Eh. Udah ke sana. Mau ulang tahun. Oke. Oh. Udah nggak jadi kayak puasa pakai niat. Ada lagi jagoannya? Nih. Nih. Kenapa takut? Kawan, Bang. Takut. Geli. Waduh. Dia udah mandi pagi. Bang. Deh. Ih, macan tutul mati ditusuk, dimandiin nyatu hati. Kalau Bang bener pengen masuk nih, langkain dulu palang pintu. Jadi abang minta dilangkain. Betul. Abang tiduran saya langkain. Bang, tanggul. Cocok. Bang, nih kenalin muridnya Pak Restu sama Pak Yudi. Masalah ilmu bukannya sombong. Kuburan mana yang belum pernah tidurin? Wah, abang cari ilmu. Hah? Cari ilmu. Diusir dari rumah.